MSc Sangpi Kadom Terangpi ahem Chomkan kepang cheng pon. Lakhain ko rahini sarupothar MSc constituency ke parlo hanjang langso sodar terang arong. MSc Sangpi Kadom Terangpi ahem alang lika chinghon asar pipen bang plia tophan karhi karje mate Chomkan ajai mek paman pon. Sonse aru nifai isi pe nifai phoa ni phoa baha farman arni petik pon lo. Laso ajai mek ateng pe nifai isi arni ru ki humpen pang cheng ponsi rong ke tong chengpi ke thipen dang lo isi pen isi asayang deng deng pon lo. Laso long karhi pon aphai kalitang sika ing tipi anihu sarsing rong phar kalitang kangbura terang anihu pion teron langni kalitang rotne terang anihu sarthe bongrung lapen kalitang nores terang anihu rensing rong pi atop han chom rong me chom rong so parab long pameji aphan chomkan ki kana sai deng ponlu karbia nim rokom hakopen on an ke klem vek nang ja jutang ateng pen ke chengsi ajo kanso ke pedu an kan tang tang lu lasi alang tum adon arab jirpo jirpi chepo chero atum do an aphan sitame bangsa chomkan mesen penanga chitong dun pen alira lo nang ki pidunji aphan MSc Kadom Terangpi pen kachuningri padopon hanjang langsung pada Egyptian rong pinang ki palia birta Malong News. Nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klarda kabirta.